كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Вайн юкъараллехь хӀоьттина лаьтташ проблема ю. Дуккха хьелашкахь майра шен зудчуьнца сапаргӀат ца хуьлу, я зуда шен майрачуьнца синтеме ца хуьлу. Доцург дац ас дуьйцург, гуш дерг ду, наха вовшашлахь хьехориг ду. Майрачунна цхьа зуда гича, башхалла яц иза муьлха махкара елахь я муьлха болх беш елахь а, сихонца мохь хьокху цо, майрачо. Хьажал, нехан зударий вайн зударий санна бац олий. Вай зуда ялорехь я доьзал кхолларехь цхьа сакхт ду те, я тхуна гуш доцуш цхьа кхин сакхт ду те цигахь? Иштта хаттар ду деш. Адамашна юкъахь хӀоьттина долу хьал ду-кх и дуьйцуш, адамашна юкъахь хӀоьттина йолу проблема ю цо хоьттуш ерг. ТӀаьххьара цо хаттар дечо ша ма-аллара. Доьзал уьйр хила ма-езза чӀогӀа ца хилар. Доьзалшлахь йолу уьйр хила ма-езза чӀогӀа ца хилар. Цунна жоп луш шайх Салман баха. Я цул хьалха вай аьлчи, хӀара доьзал юкъахь, я юкъараллехь аьлча, общество юкъахь лаьтташ ю бохуш цо юьйцуш йолу хӀара проблема, хӀара хаттар деш верг Ӏаьрбо хиларе терра, Ӏаьрбошна юкъахь ю, Ӏаьрбой боцучарна юкъахь ю, вайна юкъахь ю хӀара. Цундела хаьржина хӀоттийна ду хӀара хаттар вай, хӀара хаттарай, хӀокхунна делла долу жоппай, доьзал аьлла долчу декъа юкъахь дуьххьарлера хаттар. И дуьххьарлера жоп, и дуьххьарлера хьехар. ХӀара йоккха проблема хиларе терра. Жимма вайна Дала белла болчу кхетамца, Дала вайна довзийтина долчуьнца, цхьа жимма дуьненахь вайна зеделла долчуьнца, тӀаккха дукха хьолахь Ӏелам наха олуш, дуьйцуш, яздина гина долчуьнца, вай цхьацца хьехарш деш, хаьттинчуьнга хьехарш деш, иштта хаьттинчуьнга жоп луш вайна хуучу кепара, цхьацца болх беш болу дела хӀокху Динул Ислам сайт тӀехь, адамашна юкъахь, вайн нахана юкъахь, вайн къоман юкъахь лаьтташ йолу, шайга ца йовзахь а дуккха а проблемаш евза вайна хӀокху доьзалца йоьзна йолу. ТӀаккха вуьшта адамашца хуьлуш долчу хӀуманца дерг а девза вайна. Луучунна оцу Динул Ислам сайт тӀехь доьзал аьлла долчу декъа юкъахь хеттарш луш долчу жоьпаш юкъахь довза йиш ю и проблемаш мел яккха ю. Цхьаерш вай язъян йиш йоцуш, нехан шайн къаьсттина хьал долу дела, ца язъеш юьтуш ю дуккха а долу и хьехарш а, и хеттарш, царна луш долу жоьпаш а. ТӀаккха и проблема хилар, и проблемаш доьзалехь хилар, иза цхьа шеко йоцуш билгал долу хӀума ду, массарна а хууш девзаш хӀума ду. ТӀаккха и девзинчул тӀаьхьа, я юха а цул хьалха, жоп дешале хьалха, оцу проблемашна, и проблемаш решать ярехь, и проблемаш совцорехь, и проблемашна цхьа нийса некъ лахарехь, и нийса некъ карорехь, цхьа дакъалацор дацара те аьлла, иштта яздина, я кечдина, я гочдина ду вай хӀара хеттарш а, царна делла долу жоьпаш я хьехарш а. ТӀаккха хӀара хьехарш, хӀорш, вай дуьххьара кхидӀа долчу хӀуманна ма-аллара, хӀорш цхьа дахарехь, муьлхха а гӀуллакхахь, муьлхха а хӀуманна тӀехь, муьлхха а адамо лело мегар йолуш, лело езаш йолу правилаш ю хӀорш. Деккъа цхьана хьолан, цхьана гӀуллакхан, цхьана хьолан хӀиттийна долу хьехарш дац хӀорш, правила санна, бусулба стага а, бусулба зудчо а шайн дахарехь лело езаш йолу, бусулба динехь шайн бух болу, бусулба динехь долчунна тӀетевжина йолу правилаш ю хӀорш, бакъонаш ю хӀорш. Оцу бакъонаш тӀехь дӀадаха дезаш ду и доьзал дахар. ХӀокхул хьалха долу дахарера долу хӀума вай дуьйцучу хенахь хилларг санна. Цундела хӀинца вай дуьйцуш долчунна, доьзалхойца дуьйцуш долчунна чӀогӀа тидам тӀебахийтарга дог доху ас массо а майрачо а, зудчо а шайн дахарра ирсе хилийтархьама. ХӀунда аьлча доьзал, оцу доьзалх схьакхоллалуш ю и юкъаралла, общество боху хӀума цхьана доьзалх, цхьана семьях схьакхоллалуш ю. И доьзал бохахь, оцу общество юкъахь, и юкъаралли юкъахь болу и доьзал бохахь, оцу доьзалан институт галъялахь, и общество, и юкъаралла яйна дӀаяьлла ю ала мегар долуш ю. И доьзал бохахь, и доьзал галбалахь, доьзалан институт йохахь, и галъялахь, тахана дуьнен тӀехь дуккха а меттигашкахь и хилийта гӀерташ ма-хиллара. Ткъа Европехь хӀумма еа юй те иза, йисна а юй те иза аьлла, оццул чӀогӀа галъяьлла ю и доьзал институт бохуш долу хӀума. И доьзал оццул чӀогӀа боьхна бу цу агӀор долчу мехкашкахь, цу меттигашкахь. ХӀунда аьлча и бохор тӀехь хьоьгуш къа долу дела. Дикка. Церан цхьа философи юкъе догӀуш долу хӀума бахьана долуш, индивидуализм олуш долу хӀуманна тӀейоьхна хилар бахьана долуш, церан и дукхах болу кхетаммай, и культурай. И индивидуализм бохуш йолу и философи, и кхетам иза бусулба динехьа, ша ма-барра цара уьш ма-кхеттара цуьнах иштта тӀелоцуш болу кхетам бац иза. Адамо шена луъург деш, шена хеттарг деш, шена луъург лелош, шен хӀума даим хьалха дохуш, кхидӀа долчу хӀумане ца хьожуш, кхидӀа долу хӀума ла ца лууш, иштта хилар бохуш долу и кӀезиг долчу дешнашца вай аьлчи, и кхетам бусулба динехь нийса лоруш кхетам бац. Ткъа и индивидуализм бохуш долу болу оцу кхетамо, оцу философино таханлерчу Европе культурайна, Европе кхетамна я ойланна я чӀогӀа Ӏаткъам бина цо, чӀогӀа асар дина цо, экономикехь дина, политикехь дина, тӀаккха вуьшта долчу дахарехь дина, къаьсттина доьзална а дина. Ткъа доьзал бусулба динехьа кхин ца хиллал чӀогӀа сийлахь хӀума а ду, сий долуш хӀума а ду, лардан дезаш хӀума а ду. И доьзал ду аьлла хета суна, и доьзал бахьана ду аьлла хета суна вайна юкъахьа коммунистийн Ӏедал вайна тӀехь долчу хенахь вайна юкъахь бусулба дин дӀа ца далар. ХӀунда аьлча оцу доьзалехь, оцу доьзал чохь и доьзал муьтӀахь хилла хиларна, и доьзал бертахь хилла хиларна, и доьзал дика хилла хиларна, царна юкъера уьйр дика хилла хиларна, дисина вайна юкъахь и дин, баккхийчаьрга кегийчаьрга дӀа а луш. Иштта и бахьана ду олий, бусулба динна, бусулба нахахьа и яккхий халонаш тӀехӀиттича кхечу махкашкахьа и бахьана ду аьлла, олий, олуш ду иза цхьаболчу дешнаха, Ӏилманчаша. ТӀаккха оцунах кхетийта масал далийча, и муха ду те аьлча, суна ашхӀад Ӏамийнарг а, суна къулхӀ Ӏамийнарг а сан денана ю, Дала гечдойла цунна, Дала декъала йойла иза. Иштта и доьзал уьйр дика хилла хилар бахьана долуш, и доьзал бахьана долуша, и цуьнан институт вайна юкъахьа латта ма-езза лаьттина хилар бахьана долуша, иштта дисина ду вайна, вайгахь дисина долу тахана долу дуккха а долу дика хӀуманаш. ГӀиллакх Ӏамар, оьздангалла Ӏамар оцу доьзалехула хьахуьлуш хилла ду вайна, хӀинца и долуш ду иза. Ду ишколашкахьа хьоьхуш ду, тахана хьалха хьоьхуш хилларг цхьа жимма кхечу кепара хиллехь а, шайн агӀо хиллехь а хьоьхуш хилларг. ТӀаккха делахь и коьрта декхар, коьрта хӀума, и коьрта мохь а бераш, адамаш кхиорехьа, бераш кхиорехьа, адам кхиорехьа, и коьрта мохь а доьзална тӀехь буьсуш бу. Цундела доьзал дика хилар, доьзал бертахь хиларра, доьзална юкъахь йолу уьйр дика хиларра, доьзал кхиаме хилар бохуш долу хӀума чӀогӀа маьӀне хӀума ду. Вай дуьххьара дӀахьовсичи, уьш цхьа кӀезиг долу хӀуманаш хетахьа, хӀунда аьлча доьзал дика ца хилчи, тӀекхуьуш долу чкъор дика хир дац. Доьзал боьхна хилчи, и юкъаралла а юхур ю. Доьзал бохабахьа, оцу доьзална тӀехь лаьтташ ю и юкъаралла, оцу доьзалех, дуккха а болчу доьзалех схьакхоллуш ю и юкъаралла, и общество, и доьзал бохахь, и доьзал галбалахьа, и юкъаралла, и общество, и къам, и адамаша доьхна галдевлла дӀадевр ду уьш. ТӀаккха бусулба динехь хила дезаша, хилийта дезаша вай бусулба наха, бусулба доьзалша цхьа кхетам бу. И кхетам ма вайна дуккха а болчарна керла хила а мега, керла хила мега иза, хӀунда аьлча дуьххьара оцуннах лаьцна доктор шейх Ӏабдулкарим Баккара и яздинарг аса дешчу хенахь, суна керла хӀума дара иза, суна девзина хӀума дацара иза хьалха, я оцу кепара ойла йина хӀума дацара аса иза. И хӀун кхетам бу аьлчи, кхиаме болу доьзал бохуш болу кхетам бу иза. Кхиаме болу доьзал. Успешная семья эр ду вай. Ша цхьа адам успешный, кхиаме хила йиш йолуш хиларе терра, хила дезаш хиларе терра, и кхиаме болу доьзал бохуш болу кхетам бовза беза вайна, и лело а беза вайна, цу тӀехь къахьега а деза вайна. Кхиаме болу доьзал. Да а, нана а дика хуьлуш, церан бераш а массо а дика хуьлуш. Уьш ша берриге а доьзал церан кхиаме доьзал бу аьлла, иштта кхетам болуш хуьлуш. Динца а, дуьненца а, массо а агӀор кхиаме болуш ша, кхиаме болу доьзал бу аьлла долу хӀума, вайшна юкъахьа девзаша, довзуьйтуша, лардеша, иза лело хьовсуша а хила деза вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта и дош долор вай кӀеззиг дийцарца и хилийтинчул тӀаьхьа, дийцам дуккха а дара иза доьзала, мел маьӀне долуш бу, цуьнан маьӀна мел доккха ду дийца алсам дуьйцийла иза. ТӀаккха и хӀума довзийтинчул тӀаьхьа шайх Салмана оцу хаттарна делла долу жоп, цунна дина долу хьехар дуьйцур ду вай. Доьзал уьйр куц хаза хиларца хӀоттаелла яц. Доьзал уьйр куц хаза хиларца хӀоттаелла зӀе яц. И бохург хӀун ду? Цхьа зуда гичи, и зуда муха елахь, цхьа хийра зуда шен гичи, цхьа нехан зуда шен гичи, цхьана кхечу махкара я цхьана кхечу меттера цхьа шен гичи, майрачо, хьажал, вайн зударий санна бац нехан зударий аьлла олу, аьлла дара оцу хаттар юкъахь. Цунна луш долу цхьана агӀор жоп ду иза, вукху агӀора вайна юкъахь долуш долу хӀума а ду иза. Шайх Салмана дуьйцуш дерг. Доьзал уьйр куц хаза хиларца хӀоттаелла зӀе яц. И бохург хӀун ду? И маре йоьдуш волу стаг хаза вар, хаза куц-кеп долуш товш вар аьлла, цу тӀедоьгӀна кхуллуш, хӀоттош бац и доьзал. Я и ялош йолу зуда хаза яр, хаза куц-кеп долуш яр, товш яр аьлла, цу тӀедоьгӀна массо а хӀума а цуьнах доьзна долуш иштта кхуллуш, иштта хӀоттош бац и доьзал. И иштта кхоллаялойтуш зӀе яц иза, цу тӀедоьгӀна. Бух и болуш зӀе, бух и болуш хӀума дац и доьзал. Вовшийн тешаме хилар. Вовшийн тешаме хилар. Цхьаьна дика дахар дӀадахьар. Цхьаьна дика дахар дӀадахьар. Вовшийн гӀоьнчий хилар. Дика хӀума дар тӀехьа, дика хӀума лелор тӀехьа вовшийн гӀоьнчий хилар. Вовшашна синтем хилар. Цхьаъ вукхунна синтем хилар. СинпаргӀато луш хилар, майрай, зудай, вовшийн. ХӀинца долуш долчуьнца а, тӀедогӀу долчуьнца а дика накъостий хилар. ХӀокху заманахь, тӀейогӀу йолчу заманна а, тахана долуш долчунна а, кхана хила дезаш долчунна а тӀехьа дика накъостий хилар вовшийн. Бераш кхиор. Доьзалхой кхиор. Дика доьзал кхоллар, дика семья кхоллар. Иштта хӀуманаш хьахийна шайх Салмана. ТӀаккха цуьнан маьӀна деш бах вай, и маьӀнеш дукхах болчарна девзаш дац, я уьш лелош дац. Доьзал кхоллар куц-кепа хазаллин тӀехь лаьтташ ду. Дукхах болчу нахана гергахь доьзал кхоллар тен тӀедоьгӀна ду? И доьзал кхуллучу хенахь, и майрай, зудай, и цхьаьна кхетачу хенахь, и боьрша стага и зуда ялочу хенахь, я зуда маре йоьдучу хенахь, дукха хьолахь тен тӀедоьгӀна хуьлуш ю иза? Тахана вайна юкъахь лаьтташ долчуьнга вай хьовсичи, и куц-кеп хаза хилар бохучунна тӀедоьгӀна хуьлуш ду иза. Ткъа и доьзал кхоллар, и доьзал уьйр, и доьзал зӀе, оцу доьзална юкъахь йолу и зӀе, и куц-кеп хаза хиларца хӀоттаелла яц иза. И цу тӀедоьгӀна хӀоттаелла а яц иза. Иза шолгӀа долу хӀума ду, я кхоалгӀа долу хӀума ду, я итталгӀа долу хӀума ду и. Хаза куц-кеп долуш хилар бохург. Цундела аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динца дика а елахь, ялае ахь иза, динца дика елахь, динца дика йолчуьнга хьажа хьо, динца дика ерг лаха ахь аьлла, зуда ялош волчуьнга, зуда лохуш волчуьнга. Ткъа маре зуда яха езаш хилчи, динца дика а велахь, гӀиллакх-оьздангаллица дика а велахь, динна а, гӀиллакх-оьздангаллина а шаьш реза делахь, маре дӀалу аша аьлла и зуда. Иштта оцу маьӀница хӀоьттина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара и доьзал кхоллар. Хаза хила ца еза зуда, кечъяла ца еза зуда бохург дац иза, товш хила ца веза стаг бохург дац иза. ХӀан-хӀа. Делахь, и хазалла дӀаяьлча, я и хазалла дӀаяьлла аьлла хетча, я кӀордайча иза, и доьзал зӀе йохор, я и доьзал зӀе лело ма еза кхидӀа ца лелор, я и лело ца хаар. И ду цигахь лууш дерг. Доьзал уьйр куц хаза хиларца хӀоттаелла зӀе яц бохучух лууш дерг. И доьзал кхолларехь, и цхьаъ хазвелла, я цхьаъ хазъелла и доьзал кхоллар бохуш долчул даккхий кхин а, дуккха а даккхий хӀуманаш ду и доьзал кхолларехь, дахарехь лууш долу, бусалба динна лууш долу я оцу хьекъална лууш долу я. Церах ду и шайх Салмана дагардина долу цхьадерш, вовшийн тешаме хилар, тешаме доттагӀалла олу-кх вай, масала. Зуда а, майрачунна а юкъахь йолу юкъаметтиг ца хилийтур вай иза. Деза хӀума дуй хууш, дика хӀума дуй хууш, сийлахь хӀума дуй хууш хӀума ма ду иза вайна юкъахь, тешаме хилар, тешаме адам хилар. Тешаме доттагӀа вара иза, тешаме стаг вара иза, шега делла долу тешамал лардеш вара иза олуш хилар. Иза дика хӀума ду-кх иза, къахьега дезаш хӀума ду-кх иза, массарна а сийлахь кхеташ дика хӀума ду-кх иза, масала. Ткъа и зуда майра а хила мегаш ма ду вовшашна юкъахь, хила мегаш доцуш, хила дезаш ду-кх вовшийн тешаме. И доьзал уьйр кхоллара, и зӀе кхоллара бахьанех я бӀогӀамех, я гӀорторех цхьа гӀортор, цхьа Ӏалашо, цхьа бӀогӀам бу иза, и вовшийн тешаме хилар. Масала, цхьаьна дика дахар дӀадахьар. Хьан лулахошца цхьаьна велла дӀаваллалц хьо дика ваьхча, делахь ма дика адам дара иза, ма дика дехаш адам дара иза, ма вон ца гира тхуна цуьнгара. Леларца а, вахарца а, массо а хӀуманна тӀехь а ма дика вара иза олий, тешалла доккха, доккха хӀума ду иза, сийлахь хӀума ду иза, дика хеташ хӀума ду иза, къаьсттина ша даьккхича адамехь а дика ларалуш долу хӀума ду иза. Дика Ӏалашо ю иза. Ткъа и хӀума доьзалехь хила дезаш а, хила йиш йолуш а хӀума ма ду, доьзал шена тӀебоьгӀна долу. Доьзалан пайданех цхьа пайда ма бу иза, и доьзал уьйр кхолларех цхьа бахьана а ду иза. Цхьаьна дика дахар дӀадахьар. Цхьаьна оцу майрачо, оцу зудчо. Вовшийн гӀоьнчий хилар. ГӀо-накъосталла дар оьшучохь. ГӀо-накъосталла дар цуьнан дикаллай, цуьнан сийлахьаллай, цуьнан пайдай дукха вай дийца ца оьшуш, массарна а хууш хӀума ма ду, хастаме хӀума ма ду иза. Оьшучунна гӀо-накъосталла деш хилар, гӀо деш хилар. Ткъа доьзалехь а майра зудчунна а, зуда майрачунна а вовшийн и шиъ гӀоьнчий хилар, гӀо деш хилар, дикачунна тӀехь гӀо деш хилар. Дала Къуръан тӀехь а масийттанхьа ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь ма-дийццара. Мел боккха мел долуш хӀума ду иза, мел доккха хӀума ду иза. Мел доккха маьӀна долуш хӀума ду иза. Вовшашна синтем хилар, Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, синтем бина кхоьллина ду и зудай, майрай я Дала вовший аьлла, Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, вовшийн синтем хилар. Дуьне доьхна, дуьне галдаьлла, дахар тар ца делла, цхьа боккха бала тӀебеана волчу стагана ахь цхьа дика хьехар дина, ахь цунна гӀо дина, хьо цунна тӀехӀоьттина, ахь цунна накъосталла дина, оцу адаман цхьа синтем хилча, цунна цхьа дика хӀума хилча, мел дика лорур дара иза хьоьгара. Хьо стаг велахь а, хьо зуда елахь а, ткъа зуда а, майра а вовшийн синтем хилар, и шиъ цхьаъ вукхунна синтем хилар. Доккха маьӀна ма ду иза, хаза маьӀна ма ду иза, дика маьӀна ма ду иза. Доьзал, бусалба доьзал шена тӀебогӀуш долу маьӀна ду иза. ХӀинца долуш долчуьнца а, тӀедогӀу долчуьнца а дика накъостий хилар. Тахана шаьшшингахь долуш долчу хӀуманна тӀехь, тахана шаьшшингахь лаьтташ долчу хӀуманна тӀехь, оцу хьолехь а, тӀедогӀу долчунна а, таханенна а, кханенна а вовшийн дика накъостий хилар. Иза доккха маьӀна долуш дика хӀума ма ду иза. Ахь кхечу адамаца лело даьккхича, хьуна хаа а хууш, довза а девзаш, делахь хьайн доьзалехь хӀунда ца леладо ахь иза? Хьайн доьзалехь хилийта хӀунда ца хьожу хьо иза? И маьӀна дага хӀунда ца догӀу хьуна хьайн доьзалехь, хуьлийла хьо майра я зуда? Бераш кхиор, бераш кхиор мел доккха хӀума ду. Дуьнен тӀехь дахар латтор ду-кх иза, бераш кхиор. Бераш кхиор бохург и бер дуьнен чу даьллачхьана дӀадолуш ма дац. И дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа, и дуьнен чу далар а ду доккха хӀума, кхин ца хиллал. И дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа 20 шарахь оцу беран дола а деш, кхио дезаш ду-кх иза. ХӀора дийнахь, хӀора сахьтехь, хӀора эха сахьтехь, хӀора 10 минотехь бохург санна, оцу беран бала а кхочуш, цуьнга хьажа а хьожуш, цуьнан дола а деш, цуьнан Ӏуналла а деш, иза Ӏалаш а деш, кхетош иза, кхабар иза, иштта и бераш кхиор мел доккха хӀума ду иза. 20 шарахь дан дезаш долу хӀума ду-кх иза цхьана беран. Ткъа и бер цуьнан масийтта хуьлуш хилча, шо юкъа а долуш, я шиъ, я кхоъ, я масех шо юкъа а долуш хилча, велла дӀаваллалц дан хӀума ду-кх иза. И доьзалхо шен йоӀ елахь иза маре яханчул тӀаьхьа, я кӀант велахь иза юьстахваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха а тӀаьхьа царна гӀо дар. Велла дӀаваллалц лелош долу хӀума ма ду иза, и бераш кхиор бохуш долу хӀума. Вай хӀора хӀума ша-ша доккхуш вай дийца даьккхича, хазнех санна дукха даккхий маьӀнеш долуш шайна чохь, дукха хӀуманаш долуш, деза хӀуманаш долуш шайна чохь. Дика доьзал кхоллар. Дика доьзал кхоллар. Къийма ю-кх иза, къийма Ӏаьрбийн маттара аьлча, оьрсийн маттара аьлча, ценность ю-кх иза, дика доьзал кхоллар. Масаммо ойла йо вай и дика доьзал кхоллар бохуш долчун. Шен доьзал дахарехь цхьа проблема тӀехӀоттаелча, я и тӀехӀоттаелле хьалха, я ша и доьзал кхоллале хьалха, зуда ша ялоле хьалха, я маре ша яхале хьалха, я масане дас-нанас ойла йо шен кӀантана и доьзал кхуллучу хенахь, цуьнан зуда ялочу хенахь, я шен йоӀ и маре яхийтучу хенахь, дика доьзал кхоллар бохуш долчу оцу доккхачу маьӀне, оцу дикачу Ӏалашонан, оцу доккхачу хӀуманна маса мо ойла йо вай. Иштта и санна долу хӀуманаш ма ду и доьзало шена тӀе бугӀуш долу хӀуманаш, и доьзало уьйр шайца хӀотталуш долу хӀуманаш, и доьзало зӀе шайца хӀотталуш долу хӀуманаш. А вайна, я дукхах болчарна нахана тахана и куц-кеп ду моьтту-кх иза, шадерг цуьнца доьзна ду моьтту-кх иза. И куц-кеп-м и мел чӀогӀа хаза хиларх, уггар дукха а цхьа шо даьлча, тишлой дӀадолуш ма ду и куц-кеп. Мел чӀогӀа хаза хиларх, юха хазахетачара дӀа а долий, кӀордош ма ду и куц-кеп. А шейх Ӏали ат-ТӀантӀавис, Дала къинхетам бойла цунах, ма-аллара, и куц-кеп мел чӀогӀа хаза цуьнан делахь а, оцу майрачун я оцу зудчунна цкъа иза ямарт хилча, цкъа иза ямарт хилчи, цул ирча а, цул боьха а, цул оьгӀазе а хетар ма дацара цхьа хӀума а. Ткъа ямарт ца хилар, вовшийн тешаме хилар бохуш долчуьнга хьовсий вай дуьххьара аьлла долчуьнга тӀаккха. Иза мел чӀогӀа доккха хӀума ду тӀаккха иза. Уггар чӀогӀа хаза болчарна юкъахь хаза ерг аьлла, ялийна зуда хилчи, цкъа иза ямарт хилча, мел боьха хетар яра иза, мел вон хетар яра иза. И вовшийн тешаме хилар бохуш дерг тӀаккха оцу зудчуьнца хилар, тешаме хилар, я оцу майрачуьнца хилар, тешаме хилар бохуш дерг, зина деш харцхьа лелаш воцуш, нехан зударшна тӀехула ваьлла лелаш воцуш, тешаме майра хилар я тешаме зуда хилар мел доккха хӀума ду иза. Вон цӀе цо тӀе ца яайтар. Шен доьзал цо вочух ларбар, цамгарех ларбар, йоккхуш йолчу цӀарах ларбар, Далла хьалха хила мегаш йолчу оьгӀазлонах ларбар. Мел доккха хӀума ду иза. И ца го вайна дукха хьолахь. Куц-кеп го вайна дукха хьолахь, важа дӀадолу шадолу и дика маьӀнаш, и дика хӀуманаш хила дезаш долу. Даг чохь хила дезаш долу, довза дезаш долу, латта дезаш долу. И зуда яле хьалха а хӀора бусулба стагана хаа дезаш долу, маре яхале хьалха а хӀора бусулба зудчунна хаа дезаш долу, довза дезаш долу и важа дерг ца го вайна. Цундела вайн дукхах дерг куц-кепана тӀехӀоьттина ду тахана, цу тӀехь доьзна, цу тӀехь лаьтташ ду вай тахана. И иштта хила мегар дац, иштта хила ца деза иза. Куц-кеп хаза хиларца доьзна дерг а, и куц-кеп кӀордо ма даьллинехь, мел хаза дерг а кӀордо ма даьллинехь, духуш, галдолуш дӀадоьдуш ду иза. Цундела ца хуьлу доьзалшна юкъахь синтем ца хуьлу, я синпаргӀато а ца хуьлу. И ду-кх и вайна юкъахь массарна а цхьатера долуш долу сакхт. Цундела боху шайх Салмана, доьзал хӀоттам чӀогӀа кхераме сакхташ долуш бу вайн. Доьзал хӀоттам, и доьзал кхоллабалар, иза чӀогӀа кхераме сакхташ долуш бу вайн. Оцу сакхтех уггар доккха сакхт ду и доьзал уьйр, и куц-кеп хаза хилар тӀедоьгӀна ю моттар. Важа долу дерриге и дика хӀуманаш ца довзар я ца хаар. Цундела зуда ялош волчунна хаа деза и массо а хӀуманаш довза деза иза, Ӏамо деза цо уьш. Маре йоьдуш йолчу зудчунна а довза деза, Ӏамо деза цо уьш. Зуда ялийна болчара а, уьш ца хуучара, маре бахана болчара а, шайн доьзалехь бехаш болчара а, царна а довза а деза и хӀуманаш. Кхетам ма оцу кепара хила беза. Кхетам куц-кепаца боьзна, деккъа оцу куц-кепаца боьзна хила ца беза и кхетам, цу тӀе боьхна хила ца беза иза. И важа долу массо а и дика долу, и лаккхара долу, и сийлахь долу и маьӀнаш, и Ӏалашонаш, и дикаллаш, уьш дагахь латтош, цаьрга хьожуш, царна тӀехь къахьоьгуш хила веза, цундела хӀора а, нагахь санна шайн дахар ирсе хилийта лаахь.